Sifuna ukubhala u-0.0727 njenge-fraction. Masikhe siqale siyicinge uba zikweziphi iindawo ezi number. U-0 ukwindawo ye-tenths, u-7 ukwindawo ye-hundredths, u-2 ukwindawo ye-thousandths, lo u-7 wokugqibela ukwindawo yee-10,000s. Zininzi iindlela zokuyenza le nto, kodwa mna ndithanda uba ndicinga uba since lo 7 ekwindawo ye-10,000s, ithetha uba ungayijonga yonke le nto uthi ngu-727 over 10,000, ngoba lo 7 ukwindawo ye-10,000s. So izawuba ngu-727 over 10,000. Sesiyibhalile ngo iyi-fraction. Ndiyayicinga uba ingathi i-simplified ngoku, ngoba lo 727 akadivayideki ngo-2, ngo-5, no, nangeziphi iinamba endizicingayo inoba yi-prime number lo 727. Ithetha uba loo nto le fraction yam ikwi-simplest form.